que el estrés del día a día se refleja en tu mandíbula? Bienvenidos a otro vivo. Soy la doctora Narváez Mariedra del Centro Médico Elordi CEMIC de Neuquén Capital, Elordi esquina Salta. Bienvenidos a los amantes de la sonrisa y los cuidados de los curiosos del cuidado de salud bucal. Hoy tenemos otro vivo, ¿sí? De JUS. Vamos a ver la opción número 2, en lo que es bruxismo y trastornos temporomandibular o ATM. Recuerden que el bruxismo es el hábito de apretar patológicamente los dientes y producir consecuencias musculares y dentarias. Musculares tenemos todas. Hola, papi, buen día. Hoy tenemos la promoción número 2 de JUS. ¿Sí? Vamos a trabajar todo lo que es árnica. El árnica es un complemento desinflamante, descontracturante que pertenece a JUS. Voy a ir mostrando en esta opción en el vivo de hoy. Tenemos gel en árnica, ¿sí? Se colocan masajeando según los masajes que yo les expliqué, ¿sí? Para todo lo que es bruxismo. ¿Sí? Sí, así la lengua, recuerden, detrás del paladar, abrimos y cerramos, despacito haciendo presión de los dedos apoyados en el mentón, ¿sí? Presión hacia arriba y que la mandíbula pega presión hacia abajo. Este es uno de tantos ejercicios faciales, ¿sí? Nos ponemos un poquitito de lo que es gel, ¿sí? Y vamos aplicando otras las opciones. Hola, Susana Rivero. 6 veces y vamos cambiando de posición para lograr todo el macetero, ¿sí? Después a nivel cervical apoyamos el mentón sobre el esternón bien fuerte. Vamos a sentir que todos los músculos de la espalda, de lo que es cervical, va a empezar a estirar, ¿sí? Pero acá inhalamos y exhalamos. Cuando estamos inhalando y exhalando, ahí sí tenemos que estar bien sentadas sobre una silla, bien apoyadas. Hola Héctor Guerrero. Sigo con tus adivinanzas, no me salen, pero ahí vamos. Y después nos ubicamos con la crema de árnica en la misma porción, una gotita bien chiquitita de crema, y se lo unimos con el favorito de JUS, que es ahí les muestro, el óleo 31, ¿sí? Sinergia toda esta potencia. Entonces la promoción para los amantes de la sonrisa y curiosos del cuidado bucal, esta es la opción número 2 que tenemos para bruxismo y ATM. Árnica, ¿sí? Garra del diablo y óleo 31. Son desinflamantes, descontracturantes, igual que la otra versión que les había contado, ¿sí? O la relajación, chao dolor. Imagínense la fiesta que tienen los dientes con los músculos para relajar, ¿sí? La otra opción que yo les había dado la semana pasada es, ahí lo estoy abriendo, esta versión que es más grande, ¿sí? Que sigue siendo también bálsamo de árnica. Uno es en gotas, otro es en gel. Cualquiera de las opciones está válido, tanto para bruxismo, para ATM, ¿sí? Y acá lo que cambia es la crema de enebro, que esta es de 96 gramos, era la primera opción, y esta es una opción de 30 gramos. Los dos trabajan con lo que es relajación de bruxismo y ATM, ¿sí? Sonríen más, aprieten menos. Para todos los pacientes tengo una pequeña promoción. Los 10 primeros que pongan JUS se llevan una promoción de esto que estamos explicando acá, ¿sí? Para trabajar. La opción esta tiene más de 100 días de relajación, ¿sí? Que son tipos de spa, ¿sí? Estas tendrán 30 para mes, más o menos, mes y medio, ¿sí?
Les recuerdo que estamos haciendo a fin de mes el segundo sorteo del Club de Referidos. El Club de Referidos, paciente que me refiera a 3 pacientes ingresan a un sorteo. Esta semana se agregó Morro Eduardo, Virginia Guerrero, ¿sí? No encuentro el papelito. ¿Qué más? Bueno, después voy a ir haciendo otros vivos para ir explicando quién se incluye y cuál es el regalo. Recuerden que el regalo, hola Milagros, recuerden que ya se van sumando con Jus. Bien, pongan Jus y los primeros 10 se llevan una promoción de descuentos y de regalitos. Vamos a ir haciendo vivos, ¿sí? Contándoles quién se va sumando al Club de Referidos. Recuerden que acá trabajamos con bruxismo en niños, adolescentes y adultos. También trabajamos lo que es ortopedia, ortodoncia, ¿sí? Los esperamos en el Lordi esquina Salta y un próximo vivo vamos a seguir hablando ya un poco más de lo que es meditaciones, ¿sí? En el Club de Referidos tenemos también meditaciones y vamos a alargar qué usamos para meditar con Jus. Vamos a seguir trabajando con todo este mes de septiembre, agosto-septiembre con Jus para explicarles, para relajarnos y estar más chau dolor. ¿Sí? Hola relajación, chao dolor. Sonrían más y aprieten menos. Nos vemos en el próximo video. Hasta luego, gracias por estar.